Tom. Mm. Finalmein ei la neiv arrivada e quei munta ir sin pista. E per cletg datti quellas cheu las sucheras e schoia sto siu gnanc ina ga ir da poi. Nus essan oz a Breil per sclarir la damonda co funcziuna ina suchera. Ed en in dus essan nus schon sisum nua che Marcel spetga. Hallo Marcel! Hallo, wie dir? Hallo, hallo! Was schon bellezia? Oh, meglio che schon, eh? Oz vain se naiv, nu ein wir tocca sum. Come in Cool. Marcel, ti es responsabel per tutti ils indrizs che per las pendicularas. Cucinina va stil più bugen su Ceres, Runals. Ja, mal più bien col fil. Letztendlich in cavasch sperta, cun se som sainza imperga, sto bo sta gizi la sucera. Ussa ti dici spert quella vica va crec piuttosto pleun. Exakt, quella calma, quella è nossa più veglia sucera che nus vain. È la più pleuna che nus vain. Cun quella vains al in quart d'ura tochen nus essen bod tot sisum. La cauma ei vegnida baghegiada il 1987, ha poi 39 onns ed ei aschia è buc la pli moderna. Las 200 sotgas restan traso pendidas vi dalla suga. Monta las sotgas van adina tuttina spert e vegnan buc pli pleunas per seser si ni ir giu. Avon che via detg che quella va propi fetg pleun, aber sche schon anche va, sentiment che quella va uspert enturn il careun. Ja, quel motiv da co che la sto ischi pleun, en cheu para quel bia pli spert, wo nus stein ieri, e la socia va. Et nu en adina la medema spertadad entuorn la roda. Also genau, co la socia vegn giu, va la tuttina spert entuorn la roda. Oz che vess ins flot che vegn glieud, sto quel che lavura che tegn in tec la sucera, chi mundi più confortabel, seser si. Ah, chi pece bu è la comba da Exakt, so vostir. vess ins oz fetg bein. Et con spert va lu quella sucera? Quella va cun 2,3 meters per secunda, poi sainz quintar intuorn in kilometers per ura, a quei circa 8,3. Also i uspert a poi. Ne, fuori. Gut. Sa sai bugen pruaina. Io dun vus la sucera. Also sta cheu. Hallo, Tignè? Checa. Era quei bien? Zac. Bien viadi! Oh, questo è un stregn! Questo sente sulla serie che ti has fatg. So ed uss lein Marcel ed jeu è unì culla tatta cauma. E lu hop fa vinavon cun ir giu dalla sutgera. Ua Marcel, ussa hai aber schon grad decidì cu fla sec. Mi ston schon si tschentà giu ina sutgera. Cu ston se far quei? Ja, nus vain cunfins da vent che nus stan tegnend e cul mesira vent là davon sin mast da temp che vent memia ferm, sarà tot il vent dalla vart sten nus serrar giu la sutgera. Perché se vess lu suflà via da neu la sutgera. Ja, la sutga per ina e per l'autra va la suga sillas rollas sil mast. Ma lu meins giu, perché Ja. tec picaul. Meglier mal giu, ne? E zwar ter ina sutgera pli moderna amiez il territori da skis. Oz essens cheu ter Alvedò. Stein avon la sutgera fil ha lezza nom. Ah, quei es quei fil. Exakt, co da sesizia ti quella. Ja, also ella va propi bia pli spert che la cauma et cui las sutgeras vegnan giu, lu vegnan er pli pleunas. Exakt, quella è la principala differenza tra lezza e come si scu co funzionescha. Sisum el tetg. Si en quel blau, en quella huba. Cool, yeah. Ed ac buffa suenter. Ir a spass denter las sotgas ei fetg malsegir, quei astg'ins mo far ensemen cun persunal dallas pendicularas. Wow! Mega cool! Gie, propi impressiunont. Gronda canera, massa rodas ed ins auda e senta co mintga sotga vegn ella staziun. Cheu ves'ins ussa che la clemma che tegn la sotga silla suga vegn en, vegn fatga in abkufflen dalla suga e vegn pli pleuna. Cun quellas rodas che che van pli e pli pleun entuorn, savein nus far pli pleun la sotga en relaziun dalla suga. Sche sa la suga tuttina la medema spertadad vinavon, sche che la sotga vegn pli pleuna, E da tscheu man il contrari. Aunc in tec pli pleun. La clamra che tegn la socia vi dalla suga sesarva e lai dar la suga. La suga va vinavon spert sin in maun e la socia rolla pleun sin in binari da tscheu maun. Uss han las persunas temps da seser si. Lu dattan las rodas catsch alla socia che lezza vegn tuttina sperta sco la suga e sependa puspei en. Ed il viadi sil cuolm sa entscheiver. Quella clemma schappa gia lu sco che un tec sco in pugn, la suga, sai lu buca che quella savess ruschnar. Na, qua ci mai buc pusseivel. Porque nus survigilai ina gala davon la forza dellas plemas che tegnan la suga. E che davon survigilai nus aunc la clemma cun socia o la dretga posiziun silla suga. Poi nus avran ina socia, ina clemma, ina suga, ina massa rodas e sche quei tot funcziuna ensemen, se vai nus seser giu tot pacific. Propo üna pruna tocs. Ma che es il pü important? Il motor, la zanga, las sopchas o forsa la forza electrica? Ai ai, forsa tot parts fich importantas. Però sainza il gross kabel, la sua da chal, nu funcziuness nöa. Che cha'l kabel ha da far culla frisura da Ronja, quai decleraina plü tard. Al kabel es quella part chi tegna insembel la sgiabellera ed alla fin dels quints eir quella part chi tira a no bain e sgür fin süsom la muntogna. Propa fabrichar sgiabelleras, co quai cha no las cognoschain hoz, s'haja perquai pür pudü cur cha la sua da chal d'eira inventada. Ma co dvainta üna sua da chal uschè ferma ch'ella po trar tantas persunas in d'ün'eada sü dad üna muntogna? Al melder tagliaina permez üna. Ah, halt, stop! Nö üna chi'd es in funcziun. Üna veglia al melder. Aint il profil da la veglia sua da chal vezzaina chi sun üna pruna fils da chal miss insembel in fuorma da spirala. Mincha fil sulet füss bler massa debel per tgnair las immensas forzas. Tuots insembel però sun incredibel ferms. Perche però voja la fuorma da spirala? Tras la tecnica da filar as fils da chal ün intuorn tschel dvainta la corda dad üna vart fich ferma e resta listess eir fich movibla. Uschè s'po far ir al kabel eir intuorn las rodas da las chabelleras sainza chi dà knicks e sainza cha'l tschunca. Tü at post metter avant qua ün pa co la frisura da Ronja. Mincha singul chavè nu tegna grondas forzas, ma sch'ella fa üna tarschola, lura, oha, suna bod uschè fermas sco la sua da chal. Hey! Stüsa Ronja. Aber schon pacific luvrat las pendicularas. Ne, ma vegnì, ne, super. Hey Ronja, ti sas grad vegnir oggi tard. Io te mirache quella glieud sesa si endretg. Ok, nuot cun chillar. Lu dess grad da cus bab. Sehr gut, grazie. Bepi. Tip top. Yeah, vuoi prima scarsola? Jawohl. Seconcentrar e pender si las scarsolas e bobs sco sauda, bo chi dattan von so giu. Consequenza schon stuer encurir. Scarsolas buc, aber in Haras che va stau si avon fil zaccados, also in Haras vit va stau encurir ina gazza neu. Ne, c'est bo flott. Na. E co stos ti schmaccar quei nuf? Mintga gada sche nus carghein si scarsolas, schockrauba ni passonts, vein nus schmaccà quei nuf cheu. Per lu datti sisum in signal e lu san ins con luvrar sisum, aha, oz vegn zatgei ni zatgi ch'ei senza skis sin viadi. Ah, E lu sa okay. mirar et suenter situaziun reagar Yeah, endretg. okay, okay. Genau. Ah, super. Silvan ha buc mo la responsabladad pigl uorden, Eins, zwei und drei. mobein cunzun era che las persunas vegnan si segir silla sutgera. Kannst du bitte noch da ein bisschen vorkommen? Che ston schon stat attents, tot tenor stattan X nua. Ja, lez, weil ti stos er far attents neu el sessel, buca vegn via tuschen tunta, lez è important da saver. Questo sco ver quei ritmus al ciao. Sas grad schmuccar nuf per mei? Oje, Propi nuot cun far Grazie pacific. fetg. Ussa fatg il pipsen, cheu. Che monta quei? Quei vuol dir ch'ins sche vegn ussa ni zatgi. Ah, ok. Also dat giu cheu in signal, sche ti vegn da sura Ma tu savess grad mirar che quei ei persunas che leu, also sainza cheu reducir il tempo del lift, che els han in tic pli emperneivel da di giu. Ich sto buc grad cuorer. Ne. So, la scarsola ei si, il Silvan ha smaccau il nuv ed aschia vessen nus è sclariu la damonda co funcziuna ina sutgera. I drova ina massa. Suga, sotgas, rodas, clamras, in motor e forza electrica. E per seser si pli pacific in sistem da cuplar, poia da pender en ed o. E lu drovi persunal che prepara la staziun, fa giu la neiv, termetta sia rauba e segidan cullas persunas che van culla sutgera. Bitte, ciao. Silvan, veis mai emblidau ti silla sutgera la sera, che has tschentau giu ella? Na, per lez vegn in sempel sistem. Gens negai cuorta las quatter, il davos va tras il Drehkreuz et ses ussa cheu sul sessu nummer 60, lu sau ei dabot marcar quel. Ei en cabina ed ha in telefon a miu camerata gi hey, nummer 60 è il davos per oz, e lu sa el, e lu suenter che lez ei si sainza entscheiver a far las lavurs che nus vein da far et schigleti che il sessel che il lift è propi vits, tschentà giu el finiu. Ok, che negin sto dormir silla sutgera. E speronza buc. Ed io vedo dir lu bravi vinavon. Ciao ensemen. En cass l'emprema sutgera dil mund cul sistem da pender en e pender o hai dau il 1941 a Flem.